Конвертпа паракан ӗҫ укҫи. Налук тата пенси страхлав тӳлевӗнчен пӑрӑнса хӑш-пӗр предприятипе организаци ҫакӑн пек схемӑпа ӗҫлет. Ку патшалӑха улталани кӑна мар, ҫынсен социаллӑ лару-тӑрӑвне япӑхлатни те. Вӑрттӑн тупӑша саккунлӑ тупӑша ҫавӑрасси пирки ведомствӑсен хушшинче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Тупӑшран илекен налук вырӑнсенчи бюджетсен никӗсӗ. Налук службин республикӑри управленийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ӗҫлекенсене юранинчен те пӗчӗкрех шалу тӳлекен предприяти-организацисем те пур. Ертӳҫӗсене тивӗҫлӗ комиссие чӗнсе илсе калаҫусем ирттернӗ хыҫҫӑн шалӑва ӳстернӗ. Ларура вӑрттӑн тупӑш пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Пӗрре шутласан конвертпа ӗҫ укҫи илекенӗн савӑнмалла пек. Налук сахалрах тӳлемелле. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вара чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Пенси счечӗ ҫине нимӗн те пухӑнмасть, чирленӗ тапхӑршӑн, ҫав шутра ача ҫуратнӑшӑн тата ҫулталӑк ҫурӑ пӑхнӑшӑн тивӗҫекен пособи те тӳлемеҫҫӗ. Банкра кредит, ҫав шутра ипотека та илме май ҫук. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Районсенче ведомствӑсем хушшинче комисси йӗркеленӗ. Вӑл шӑпах ӗҫ укҫине саккунлӑлатас ыйтусене пӑхса тухать. Ун йышне налук органӗсен элчисем те кӗреҫҫӗ. Организацисемпе предприятисен ертӳҫисен ҫынсене шалӑва пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах панӑ сӑлтавсем пирки, кун пек лару-тӑрӑва улӑштарас тӗллевпе мӗнле мерӑсем йышӑнни ҫинчен каласа памалла. Республикӑри хӑш-пӗр предприяти патшалӑх умӗнчи налука та вӑхӑтра тӳлемест. Ятарлӑ комисси тӗрӗслеве тухсан ҫеҫ пӑр тапранать, парӑма тӳлесе татма укҫа тупӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.